Aprang si KARDOM kadukawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kilang arado an fans tami lapen pinia bangke nili Karbi Anglong paklang pon part-time job mate private job puthak LABANGSO video long nanti litum panan than pachini pon ikpo lapen kai kia sun klar daga lambang nalitum LABANGSO video alusi tekpon long ikpo lapen nalitum jong si LABANGSO YouTube channel long nang kohmri milang pulte kachingon penalitum subscribe ikon lapen adu hes tami belarjan tekpon long iho LABANGSO adim tan nalitum berpon ikden non tangti non patiek pen LABANGSO voreng awarsai APHUTHAK le jethan pononang lapen lang pononang tangte details mate klar daga lam non chitlang pononang lapen jethan pononang LABANGSO voreng awarsai piklang pon labangke NE Hills Today a news channel lahin pe paklang pon lo lapen kopi PC da LABANGSO advertisement along ke tok pon LABANGSO details mate klar daga lam lang pon lo lang pon lo nang lapen lason lo dak advertisement for correspondent post vacancies lo lapen nalitum la news channel logo thek polang po NE Hills Today LABANGSO a news channel pen sepak lang pon iglo lapen dak reporter mate anchor LABANGSO post kinang sot do dak lase adim bang lason hello post bangke difulong isi lapen manjalong si borjanong si lapen similang solong si lapen deopani long si lapen siluni jan long ta ingsi nangi lapen koila mati along tengsi lapen number 8 along choki hola long ta kinang nangpong si lapen dur bagori along ta nangpo lapen rongmong ve along stame nang ikpong si post do lapen lason dakta sidak nalitum thek polong ikpo jirikendeng lapen dongkam mukam kheruni jengkha phuluni lapen number 16 along baithalangso lapen dakhanjang langso lapen Hauraghat tanang po Hauraghat penstame lapen omrongso penstame nang ikpo lapen details mate ningkhang keklem dunji ningkhang abang phu mate abang video polut nalitum la screen along ke thek pon long number along nalitum call igon 9365928684 along nalitum homri igon lapen koson son ma keklem ning lapen koson se ki jog ning ma lapen salary ko on ma last date ko mantu ma LABANGSO details nalitum la screen long ke thek pon long number along le nalitum call igon LABANGSO advertisement alo kapik lang pon labang ke office of the Northeast Hills Today mate NE Hills Today hin pensi paklang pon iklo lasik ke claim dunji abang phido pulte nalitum prabjin pen humri ikon laben puthoda chethan pononang di fu along ta stame ingsinang po manjalong si borjan semilangso deopani silunijan lapen koilamati chukiola durbagori lapen rongmungwe lapen dak dulang jirikindeng dongkamukam kiruni jengkha phuluni boithalangso hanjanglangso dongmuka lapen dak Hauraghat lapen umrongso kadoka bepen dak 20 an dak post vacancies to lase ningkhang abang phitum nalitum jogdun ikon jongsi ke claim dunji ninghang do purote a number la bangke puthot ni nanglitum phan nang than pachini pon ekpo lapen ke calling ya number bangke lason lo karjunai details nalitum jong chining tung pulte 9365928684 LABANGSO number nalitum homri pon igon lalo pulte nalitum details mate klar dagalam nalitum chini pon ekpo lapel an details bang ni lista me nalitum hanang than pe chini pon ek thek thek datpo dakke thek kitok an hormu details bang ni nang than pon eklo stame salary hin lapen ko son se ka apply ning ne labang ke nalitum LABANGSO number long call pon ek dernon nasipi nila short information mate la private job bang APHUTHAK bang ke nili nalitum han na 1p bang ke la ancholo lapen pina puthot kaprek abirta lang polo nang lapen chethan polo nang lapen la sonsona birta nalitum chin lang igweri mate long weri phan pura nalitum LABANGSO YouTube channel labang subscribe ikon lapen belarjans ta me thek pon long igi LABANGSO dim ta nalitum berpon igden lapen prabjin pe nalitum telegram channel long si ki join ning hang pulte nalitum prabjin pe nang join deni gon LABANGSO video description along stame telegram channel link do igi kali pulte nili fan whatsapp lo na homre gon WhatsApp number ke longi labang ke la sona nalitum abana video lang dami ko hodar nalitum description along stame WhatsApp number thek pon long ikpo hodar nalitum long ikpo WhatsApp number bangke lapen nalitum nang contact iklong po la lo nasipinia video lang bani la pathiak pe la ansol la sipina puthot ka prega video long chitong na do me thak me kadu ka ve Karbitis 2.0 YouTube channel long ke lang ra do an fasta me nilhin pen KARDOM to change your